Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no xov xwm Kub 24 xuab moos yuav los muab tshaj tawm txog rau peb paub txog txhua yam tsiaj uas nws muaj kuab los tuag heev tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no. Peb pom tau lawm tias nyob rau hauv qab ntuj no nws muaj ntau ntau yam tsiaj uas nws muaj kuab los, xws li cov uas nws muaj kuab los nyob rau nws lub nrog cev es koj tsis paub koj noj tau es tuag los nws kuj muaj, ho cov uas tom es nws txuas cov kuab los rau koj lub cev los nws muaj, ho cov uas pom koj nyob deb xwb nws txuas kuab los tuaj los nws kuj muaj. Tiam sis peb paub tsis tau hais tias tus twg yog tus nws muaj kuab los. Yog li ntawd peb tsum los mus saib kom peb paub txog hais tias tus tsiaj twg uas nws muaj kuab los kom peb txav deb. Txawm tias peb pom mus ua liaj ua teb nyob rau qhov twg peb ntsib los txav kom deb, tsis txhob txav los mus ze rau tej tsiaj no, ces yuav ua rau koj tag lub neej txoj sia los nws kuj muaj. Vim hais tias thaum cov tsiaj no txuas cov kuab los no tias tom koj lawm, ces ua rau koj lub nrog cev yuav muaj mob thiab ua rau koj lub siab ua tsis taus pa tej ntawd, ces koj tag lub neej txoj sia, los yog tias ua rau koj cov ntshav nws nkoos los nws kuj muaj. Yog li ntawd hnub no peb xov xwm Kub 24 xuab moos yuav los muab tshaj tawm txog 10 tug tsiaj uas nws muaj kuab los tuag heev tshaj plaws kom peb pom los peb ho txav deb thiab. Tus tsiaj thib ib uas nws muaj kuab los peb yuav muab tshaj tawm rau nej ntawm no yog tus nab dej txaij dub thiab dawb, nws muaj lub npe tias nab dej Belcher. Tus nab dej ntawm no nws feem ntau nws muaj nyob rau hauv hiav txwv thiab nyob rau tej pag dej tob ntawd. Yog li ntawd thaum koj pom los tias koj ntsib lawm yuav tsum tau txav deb thiab. Raws li xov xwm los tias lawv tshaj tawm twb hais tias tus nab no thaum nws qhuav tom koj ntawd mas ua rau koj tsis hnov mob li, tiam sis nyob rau li peb plaub xuab moos tom qab uas koj raug nws tom ntawd ces nws tej kuab los ntawd nkag mus rau koj lub nrog cev, taug koj tej leeg tej ntshav los mus rau koj lub siab lub ntsws lawm. Thaum ntawd yuav ua rau koj lub siab lub ntsws nws tsis khiav lawm, los koj tej roj ntsha nws nkoos lawm ces ua rau koj tag lub neej txoj sia thiab. Yog li ntawd peb tsum txav deb, yog hais tias koj pom tej tus nab zoo li no. Tsis hais tus nab no xwb, tej nab uas nyob saum qhuav los nws kuj muaj kuab los heev kawg nkaus thiab. Tseem ceeb yog tus nab qhuav uas nws muaj txaij dub thiab dawb zoo ib yam li no thiab, nws kuj muaj kuab los heev kawg nkaus. Peb tsum txav deb, yog tias hmoov tsis zoo es thaum ntawd koj ho raug nws tom lawm no los peb yuav tsum paub tshuaj thiab. Xws li ib tug xwb fwb uas nws qhia txog tej tshuaj nab tom no hais tuaj hais tias, yog koj hmoov tsis zoo es raug tej tug nab uas nws muaj kuab los tom koj lawm, yog thaum ntawd koj muaj cov tob ntoo uas nws tseem ntsuab ntsuab ntawd no ces koj cia li de kiag ib lub thiab hlais kom to cov kua mis txiag txiag dawb dawb ntawd, koj muab coj los pleev rau qhov chaw uas nws tom ntawd. Tsis tas ntawd los koj phua ib ob nplais lub tob ntoo ntsuab ntawd coj los mus noj, koj noj kom tag ib ob nplais, noj tawv thiab noj lub txiv du lug ces nws thiaj li yuav pab tau koj, tuav tau koj txoj sia ntev me ntsis. Yog li ntawd ces no kuj yog qhov tshuaj uas pab rau peb thiab, koj yuav tsum tau saib kom koj paub. Yog tias lwm zaug koj hmoov tsis zoo los tias koj muaj kwv tij neej tsa ho raug tom no los koj ho paub muab coj los mus siv thiab. Tus tsiaj thib ob uas nws muaj kuab los ntawm no yog tus kab laug sab muaj lub pob tw liab liab no. Koj pom tau hais tias tus kab laug sab no nws kuj zoo nkauj thiab muaj ib kab liab liab tom pob tw, koj yuav tsum saib kom zoo. Lwm zaug yog tias koj ntsib koj pom no los yuav tsum txav deb thiab. Tus no yog tus kab laug sab uas nws kuj muaj kuab los heev kawg nkaus. Yog tias koj raug tom lawm yuav ua rau koj ntuav thiab koj ua tsis taus pa los rau koj lub hlwb tsis khiav lawm, ua rau koj tau tag neej txoj sia yog tias koj mus ncav tsis cuag hauv kws kho mob thiab no ces koj yuav tsum txav kom deb, yog qhov zoo tshaj plaws. Xws li tus tsiaj no me me xwb, tiam sis yog tias lwm tus tsiaj loj los nkag rau hauv no ces nws yuav muab tom thiab tuag tag nrho. Xws li koj pom tau hais tias nws kuj tom tau tej tus nab qa tsiav li no nws kuj tau tag lub neej txoj sia tau tuag lawm thiab. Los tias tej tus nab uas loj tshaj li tus kab laug sab no, tiam sis yog thaum uas raug nws tom lawm ces nws kuj yuav tuag thiab. Yog li ntawd txawm hais tias tib neeg tsiaj lwm yam los tias thaum uas raug tus kab laug sab no tuag lawm es tsis muaj tshuaj kho los tias mus ncav tsis cuag kws kho mob ces nws yuav tau tag neej txoj sia thiab. Qhov zoo tshaj ces yog koj pom, thaum koj pom tus kab laug sab pob tw liab no lawm koj tsum txav kom deb, tsis txhob cev teg rau los tias tsis txhob kov es nws thiaj yuav tsis tom koj, thiaj tsis muaj kev phom sij rau koj lub neej txoj sia. Tus tsiaj uas nws muaj kuab los txuas ntxiv ntawm no yog ntseg. Raws peb pom thiab paub tau los ntev lawm hais tias ntseg yog ib yam khoom noj uas qab thiab peb kuj los mus nrhiav los tias yug yuav los mus noj. Tiam sis tus ntseg ntawm no mas nws txawv li dua tus ntseg uas nws muaj kuab los ua rau lwm yam tsiaj los tib neeg tau tag neej txoj sia thiab. Tus ntseg ntawm no muaj lub npe hais tias ntseg ntsej muag dab no yom, ces peb pom tau tias nws lub ntsej muag mas txawv kawg nkaus li. Thiab tsis tas ntawd tus ntseg no nyob rau tej pas dej hiav txwv ces zoo yam li tej pob zeb xwb, yog koj tsis ua tib zoo saib ces koj yuav tsis pom thiab koj pom los koj yuav tsis paub hais tias yog ntseg no. Ces raws peb pom tau hais tias vim li cas tus ntseg no thiaj ua rau tib neeg tuag los tias nws muaj kuab lom ces koj pom tau ntawm 100 ncig no, ces tus ntseg no nws muaj cov koob ntse ntse ntawd ntau heev li. Ces thaum uas koj tsuj raug los tias nws chob raug koj lawm, ces tus ntseg no nws yuav txuas cov kuab lom nyob rau ntawm nws cov koob no tuaj nkag rau hauv koj tej roj ntsha. Ces thaum nws nkag mus rau hauv lawm ces nws yuav nce mus thoob koj lub cev, ces ua rau koj muaj mob thiab ua rau koj cov ntshav nkoog los tias ua rau koj lub siab nws tsis khiav lawm, lub plawv tsis khiav lawm, ces koj yuav tau tag neej txoj sia thiab. Ces qhov no kuj yog qhov uas peb yuav tsum tau ceev faj. Yog tias koj tsis tau paub tej yam ntseg txawv txawv no yog txhob muab coj los mus noj thiab, vim tias twb muaj coob leej ntau tug noj ntseg noj qav tej ntawd tau tag neej txoj sia lawm, vim tias nyob rau hauv tus ntseg los tias tus qav tus tsiaj ntawd nws muaj cov kuab lom uas koj tsis paub ces koj noj raug koj tuag lawm. Tiam sis nyob rau tus ntseg ntsej muag dab ntawm no, no ces peb kuj noj tau thiab. Yog tias koj ntes ua tib zoo los mus es koj tsis txhob pub cov koob no chob koj xwb, ces koj muab thaum uas nws tuag lawm koj muab cov koob hlais pov tseg tag ces koj muab coj los ua noj thiab. Lawv kuj muaj coob leej ntau tus muab tus ntseg coj los ua noj, tiam sis yog tias koj ua tsis zoo es los chob koj no ces yuav muaj kev phom sij yuav rau koj tag neej txoj sia thiab los nws kuj muaj. Yog li ntawd yog koj pom es koj ntshai no ces txav kom deb xwb, yog qhov zoo tshaj plaws. Tus tsiaj uas muaj kuab lom tuag heev tshaj plaws thib plaub ntawm no yog hais txog qwj. Tus qwj no lawv muaj lub npe hu tias qwj kaus mom. Xws li peb paub tau lawm hais tias qwj ces nws muaj ntau ntau yam li, yam uas noj tau los muaj, yam uas noj tsis tau los muaj. Yog li ntawd, yog koj mus tom tej hav dej los tej pas hiav txwv koj pom tej qwj txawv txawv, txhob muab khaws coj los mus noj thiab, vim tias koj paub tsis tau tias tus ntawd yog tus qwj uas noj tau los noj tsis tau, tej zaum yuav rau koj tag neej txoj sia los nws kuj muaj. Tus qwj ntawm no mas nws txawv li lwm tus qwj, nws muaj lub qhov ncauj thiab nws muaj tus kaug ntev ntev, ces thaum uas nws ntsib kev phom sij los nws tuaj yeem yuav los nthuav tus kaug no kom loj kom dav los mus txau kua rau txhua yam los tias tej tsiaj uas nws loj dua txav tuaj ze, los tias nws tuaj yeem nthuav lub qhov ncauj no kom dav los mus tom tej yam tsiaj uas me dua nws ntawd. Ces thaum uas nws nthuav qhov ncauj tuaj lawm ces nws muaj ib cov kua qub ncaug los tias lawv tias cov kua lom tuag nyob rau ntawm lub qhov ncauj no. Ces tias thaum uas koj raug cov kua no los mus txuas rau koj lawm xwb, ces yuav ua rau koj tag neej txoj sia. Raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias ib nco qub ncaug ntawm tus qwj no xwb tuaj yeem ua rau 200 leej txiv neej yawg tau tuag tag neej txoj sia. Ces peb pom tau tias yam kuab lom ntawm tus qwj no mas heev kawg nkaus li, thiab nej pom tau tias nws tom ntseg ces nws qhib nws lub qhov ncauj dav li no, ces tus ntseg thaum uas nws raug cov kuab lom no lawm ces nws yuav tag neej txoj sia tau tuag thiab. Yog li ntawd tus qwj ntawm no yog ib tug qwj uas txawv thiab nws muaj kuab lom heev kawg nkaus, peb yuav tsum tau txav kom deb. Yog tias koj pom los tias koj pom tej qwj nyob tom tej hav dej uas koj tsis tau pom dua li txawv txawv, ces txhob muab khaws coj los mus noj thiab txhob lam kov, tsam ho ua rau koj tag neej txoj sia los tias muaj kev phom sij thiab. Tus tsiaj thib tsib uas nws muaj kuab lom heev ntawm no yog tus qav xub nees. Vim li cas nws muaj lub npe hu ua qav xub nees? Raws li lawv tshaj tawm tuaj tias nyob rau tom ntej los tias cov neeg uas tseem nyob rau hav zoov tsis tau muaj riam phom, ces lawv muab cov kuab lom ntawm tus qav no coj los pleev rau lawv cov xub nees uas yuav los tua tsiaj txhu ntawd. Thiab lawv hais tias tus qav no nws cov kuab lom ntawm ib tug qav ua rau yuav tuaj yeem ua rau 20 tus txiv neej yawg muaj lub dag zog tuag tau, los hais tias tuaj yeem ua rau ob tug ntxhi uas nws tiav laug ntxhi laus ntawd lawm tuag tau thiab. Yog li ntawd peb pom tau hais tias tus qav ntawm no nws yog ib tug qav uas muaj kuab lom heev kawg nkaus. Tsis tas ntawd xwb, tus qav no nws muaj cov daj, cov liab, cov xiav, cov ntsuab los muaj. Yog li ntawd, yog tias koj mus nteg qav los tias mus hav dej hav zoov, peb yuav tsum tau ceev faj thiab. Yog tias koj pom tau tej tus qav uas nws txawv txawv, koj tsis tau pom tsis tau paub dua, ces txhob muab coj los mus noj. Los tias koj pom tau cov qav uas zoo li cov uas kuv tso tawm ntawm no, ces txhob muab nteg coj los mus noj thiab, vim hais tias nws cov kuab lom no heev kawg nkaus. Nws kuj muaj ntau tsab xov xwm kuj tshaj tawm tuaj lawm hais tias cov neeg uas noj qav es tau tag sim neej los nws kuj muaj thiab, vim hais tias lawv tsis paub hais tias tus qav ntawd yog tus qav uas nws muaj kuab lom, ces thaum uas lawv muab ua noj ces lawv tau tag neej txoj sia. Yog li ntawd koj mus rau hav zoov mus nteg qav mus rau qhov twg los koj pom cov qav zoo li no los tias tej tus qav uas nws txawv, ces txhob muab coj los ua noj thiab, yog qhov zoo tshaj plaws. Tus tsiaj muaj kuab lom thib rau ntawm no yog noog. Raws nej pom tau tus noog no zoo nkauj kawg nkaus li thiab nws muaj lub npe tias Pitohui. Tiam sis tus noog no nws kuj tuaj yeem yuav ua rau koj tau tag neej txoj sia nws kuj muaj. Yog thaum uas nws tsuab raug koj to los tias nws tom raug koj to tej ntawd, ces yuav ua rau koj muaj kev phom sij thiab. Raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj tias nyob rau hauv qab ntuj no, tus no yog tus noog thib ib thiab thawj thawj tus noog uas muaj kuab lom tuag ntawd. Tus noog no mas nws kuj txawv kawg nkaus, yog tias koj pom tus noog zoo no ces koj tsum txav deb thiab. Thiab raws li lawv hais tias yog koj muaj tej qhov nqaij to uas nws twb plaub txhuam rau koj xwb ces yuav ua rau koj muaj kev phom sij thiab. Yog li ntawd yog koj mus hav zoov hav tsuag koj pom tus noog zoo li no ces yuav tsum txav kom deb thiab. Tus thib xya ntawm no yog yoov. Raws li koj pom tau tias tus yoov no mas nws txawv thiab nws muaj lub npe tias yoov xuab zeb, vim nws muaj lub cev daj daj zoo li xuab zeb. Tus yoov no mas nws muaj tus kab mob kis uas yuav ua rau koj tej nqaij lwj. Yog tias nws tom koj lawm los yog tias tom tej tsiaj txhu, tom qab uas nws nqus ntshav tag ces nws kis tus kab mob lwj no rau koj, ces tom qab ntawd koj lub cev yuav lwj zuj zus tuaj. Yog tias koj nrhiav tsis tau tshuaj los mus kho, ces koj yuav tag lub neej txoj sia nws kuj muaj. Yog hais tias nws tej tsiaj txhu raug tom ces nws yuav tuag xwb, vim tias tom qab uas tus yoov no tom tag ces nws lub cev yuav lwj zuj zus tuaj. Yog li ntawd peb mus qhov twg los peb tsum ua tib zoo saib thiab. Tus thib yim ntawm no yog nab raj dub. Raws li peb pom thiab paub tau los lawm hais tias nab raj dub yog yam nab uas nws muaj kuab lom tuag heev kawg nkaus. Yog tias tom qab uas koj raug tom ntawd lawm es koj tsis muaj tshuaj tsis paub tshuaj los tias koj mus cuag kws kho mob ncav tsis cuag ces tej zaum koj yuav tag lub neej txoj sia thiab. Yog li ntawd peb mus hav zoov hav tsuag mus liaj mus teb mus rau qhov twg peb pom tej nab no los txhob lam mus kov thiab. Yam nab no ces nws tsis los mus lam tom koj, yog tias koj tsis txav mus ze los tias koj tsis lam mus kov nws ces nws kuj yuav tsis tom thiab. Yog li ntawd peb tsis txhob lam mus txav ze, txhob lam mus kov tej nab no. Thaum nws tom raug koj lawm koj mus ncav tsis cuag kws kho mob los tsis paub tshuaj ces yuav ua rau koj muaj kev phom sij tag lub neej txoj sia nws kuj muaj. Tus thib cuaj ntawm no yog kab peb txiag yeeb. Yog hais tias koj tau raug kab peb txiag yeeb plev los tias tom lawm ces koj paub tau hais tias nws mob npaum li cas. Tiam sis cov kab peb txiag yeeb uas koj raug tom ntawd tsis yog cov uas ua tau koj tuag, tiam sis tus kab peb txiag yeeb daj nyob rau tej roob suab puam no yog yam uas yuav ua rau koj tag neej txoj sia yog tias thaum koj raug nws plev los tias txuas tej kua kuab lom tuag no rau koj lub cev lawm. Raws li lawv hais tuaj hais tias tus kab no thaum nws tom los tias nws txuas kua rau koj lub cev lawm ces koj yuav tshee thiab yuav no los tias yuav ntuav tej ntawd thiab yuav mob txog thaum uas koj tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd yog tias koj mus rau tej roob suab puam yuav tsum tau ceev faj thiab. Tsis tas li ntawd los nyob rau hauv tej tsev tes los nws kuj muaj cov kab peb txiv yeeb no thiab, peb tsum ua tib zoo kom txhob raug cov kab no plev, yog ib qho mob kawg nkaus. Tus tsiaj thib 10 ntawm no yog tus tsiaj uas muaj kuab lom thiab ua rau tib neeg tag lub neej txoj sia sai tshaj plawg nyob rau hauv qab ntuj. Raws li koj pom tau hais tias tus tsiaj no yog tus tsiaj uas nyob rau hauv hiav txwv. Lawv hais tias thaum uas koj lo cov kuab tshuaj ntawm tus tsiaj no lawm ob feeb tom qab xwb ces yuav ua rau koj tag lub neej txoj sia. Tsis tas li ntawd los tsis tau muaj tshuaj kho yam kuab lom no. Yog li ntawd yog koj pom tus tsiaj zoo li no yuav tsum txav kom deb thiab tsis txhob cia lo nws tej kuab lom nyob rau nws lub nrog cev no thiaj yuav tsis tau muaj kev phom sij rau koj tus kheej. Hnub no xov xwm kub 24 xuab moos tsuas muab tshaj tawm los mus xaus li no xwb. Yog tias koj xav saib ntxiv, txav los rau hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab, txhua hnub los tias txhua zaug peb tshaj tawm los tias tso tawm saum tus channel no koj yuav pom.